Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алинӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй нӕ республикӕйы рапарахат сты грипп ӕмӕ вирусон хӕцгӕ низтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн баконд ӕрцыд карантин дӕр. Ныры рӕстӕджы та уавӕр куыд у, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алёна. Нӕ республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты карантин баконд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн ныры онг дӕр сты ӕхгӕд. Сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Ларисӕ банысан кодта, гриппӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц нырма дӕр кӕй нӕ фӕкъаддӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уавӕр у раздӕр куыд уыд, афтӕ. Поликлиникӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр ӕрбакӕнынц бирӕ сывӕллӕтты. Конечно, есть дети, которые идут на поправку, которые выписались из отделения, которые амбулаторно уже долечились, но тем не менее первичные обращения имеют место. В выходные обратилось очень много больных. У нас дополнительно дежурят амбулаторно-поликлинические врачи в поликлинике, также они подстраховывают в приемном отделении, в инфекционном отделении. Работа идет. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ сӕм цы рынчынтӕ ӕрбахаты, уыдонӕн сӕ уавӕр нӕ фӕкарздӕр, нӕй сӕм пневмония кӕмӕн ис, ахӕм пациенттӕ. Течение остается средним, среднетяжелым. Очень высокая температура, гипертермический синдром, вот, могут быть, вирус вызывает носовые кровотечения, могут быть боли в ногах, при этом может не быть никаких катаральных явлений. То есть ребенок с виду может казаться совершенно здоровым, не чихает, не кашляет. Эти явления уже присоединяются чуть позже. Но есть и такие, у которых катаральные явления на первом месте. То есть есть вирусно-бактериальная инфекция, чисто вирусная инфекция, но тем не менее заболевание вот на таком уровне. Фӕстаг рӕстӕджы фӕарӕхдӕр сты педиатртӕм хӕдзармӕ фӕдзурыны цаутӕ. Дохтыртӕ та радон хатт фӕдзӕхсынц ныййарджыты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн сӕхӕдӕг ма хос кӕной ӕмӕ афоныл бахатой рынчындонмӕ. Уытаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн ӕнӕхӕдзарӕй уынджы къӕйыл аззайын кӕцыфӕнды бинонтӕн дӕр у стыр зын хъуыддаг. Ахӕм уавӕры бахаудтой Дзауы районы Бордженисы хъӕуы Джиоты бинонтӕ. Уыдон ӕнӕнхъӕлӕджы аззадысты ӕнӕ цӕрӕнуатӕй. Зынгсирвӕзты аххосаг цы уыд ӕмӕ бинонтӕн цахӕм ӕххуыс баконд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Дыууынӕрдӕм январы Дзауы районы Бордженисы хъӕуы басыгъд цӕрӕн хӕдзар. Зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, уырдӕм ацыдысты эксперттӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты фӕдыл инспектортӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной хӕдзар цӕмӕн басыгъд, уый аххосаг. Развӕлгъау экспертизӕмӕ гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзары ссудзын аххосаг ссис сугын пец. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ зынгсирвӕзты фӕдыл бадзурыны фӕстӕ бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты зынгхуыссынгӕнджытӕ, Фӕлӕ сӕ бон нӕ бацис бӕстыхай зынгӕй аирвӕзын кӕнын ӕмӕ уый басыгъд ӕнӕхъӕнӕй. Уыимӕ иумӕ ма бинонтӕн басыгъд ӕппӕт сӕ мулк дӕр. Ацӕргӕ сылгоймаг уынгмӕ ралыгъд хӕдзары куыд уыд, афтӕмӕй. Йӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ уал рӕстӕгмӕ цӕрынц сӕхиуӕттӕм. Цы хӕдзар басыгъд, уый уыд дыууӕуӕладзыгон. Фыццаг уӕладзыг уыд дурӕмад ӕмӕ дыккаг уӕладзыг та арӕзт уыд хъӕдӕрмӕгӕй. Дзауы районы администраци аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баконд ӕрцӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Законӕй сымбӕлы уый уӕлхатӕр бахуысгӕн хисадны ротын байды погоралицан 100 тысяч рублей. Ма ведь она больше, допустим, техника и так далее. Вот хавдаттита сын бахуысгӕн Ерын Гагоган хӕжаттита розын мохан мона вуднау. Нӕнен уый сӕвӕрдта, фӕлӕ нӕ уый афтӕ нӕ къухы уыдӕттӕ йын баххуыс кӕныстӕм. Зынгсирвӕзтӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзар судзын райдыдта мидӕгӕй, ӕмӕ цалынмӕ ӕддейӕ дӕр судзын нӕ райдыдта, уӕдмӕ йӕ ничи бафиппайдта. Фӕстӕдӕр бӕстыхай ссыгъд ӕнӕхъӕнӕй, ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕн сӕ бон нал ссис цӕрынуат аирвӕзын кӕнын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны нӕ курдиатджын ӕмбӕстаг ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Джиоты Вероникӕ. Курдиатджын адӕймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ репортаж. I pray you'll be alright. Джиоты Вероникӕйы арӕхстдзинад ӕвдисы дунейы зындгонддӕр сценӕтыл Уӕрӕсейы, Испанийы, Германийы, Японийы, Америкӕйы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр сценӕмӕ куы рахизы, уӕд ыл алы хатт дӕр сӕмбӕлынц стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмӕ бравойы хъӕртӕ нӕ басабыр вӕййынц дзӕвгар рӕстӕджы. Абон зындгонд оперон зарӕггӕнӕг нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Диссаджы сопранойы хицау Джиоты Вероникӕ музыкӕйы егъау дунемӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразын райдыдта Цхинвалы. Ам уыдысты йӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ фыццаг ӕнтыстытӕ. Фӕстӕдӕр Вероникӕйы ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны Гергиты Валерийы. Валерийы номыл аивӕдты ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ каст фӕцис Санкт-Петербургы консерватори. Йе стыр курдиатмӕ куыстуарзондзинады фӕстиуӕгӕн Вероника ссис оперон аивады иууыл зындгонддӕр зарӕггӕнджытӕй сӕ иу. Джиоты Вероника уыд сӕ иу рӕстӕджы у цалдӕр оперон театры раззагондӕр солисткӕ. Новосибирскы Мариинский мастер театры у бирӕ оперон фестивальты лауреат. Хорзӕхджын ӕрцыд Парадиз, Сыгъзӕрин софит ӕмӕ бирӕ ӕндӕр театралон премитӕй. 2008 азы нӕ зындгонд ӕмбӕстагӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕйы кадджын ном. Ӕппӕт дунейыл дӕр йӕ гастрольты ӕндыгъд графикмӕ нӕ гӕсгӕ Вероникӕ уӕддӕр рӕстӕг ссары Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуынӕн. Зындгонд зарӕггӕнӕг кӕцыфӕнды бӕстӕйы ма уӕддӕр алхатт дӕр банысан кӕны, цы бӕстӕйӕ у, уый. Мах та нӕ зындгонд ӕмбӕстагӕй стӕм сӕрыстыр, уӕлдайдӕр та дунейон зындгонд сценӕтӕй куы райхъуысы Джиоты Вероникӕ. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хӕдбар футболон ассоциациты конфедерацийы КОНИФА ныммыхуыр кодта футболӕй дунеон чемпионаты хайадисджыты номхыгъд. Чемпионат уагъд ӕрцӕудзӕн Цӕгат Македонийы 30 майӕ 7 июны онг. Чемпионаты номхыгъдмӕ ӕндӕр командӕтӕ ӕмрӕнхъ хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстон дӕр. КОНИФА-йы президенты хӕдивӕг Дмитрий Пагава фехъусын кодта, зӕгъгӕ, командӕтӕ ӕвзарыны рӕстӕджы хынцыд цыдысты сӕ рейтинг ӕмӕ чемпионатмӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Конифайы турнирмӕ арӕх фӕхонынц сӕ хӕдбардзинад нымад кӕмӕн не рцыд, уыцы паддзахӕдты хсӕн футболӕй дунейы чемпионат дӕр. Ахӕм уыдыстат сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Къусраты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.